noi ĉiuj ĝojas por la suno ĉimatene lundon estas bona maniero komenci la semajnon kaj hodiaŭ mi volas paroli al vi pri aliaj flankfakoj al informatiko. Do ni parolis pri Shannon kaj Weaver. Ĉar antaŭe estas cibernetiko. Norbert Wiener kune kun John von Neumann fondos la fakon kaj lia homo grava estas Marvin Minsky. Do, mi diris ke mi eble eraras, ĉar cibernetiko venas antaŭ la komunikoscienco por simpla kialo. Momenton, Maria. Ne, mi ĵus komencis, mi komenciĝis, do vi perdis neniun, efektive. Do, mi parolis pri tio, sed se vi bone memoras, Shannon estis studento de Vina. Do, tute kompreneble oni devus paroli antaŭe pri cibernetiko. Do ni faru unu paŝon malantaŭe kaj cibernetiko estis influita de automatiko de Leonardo Torres y Quevedo, la hispana esperantisto. Do ĉi tio estas uno el alia y mío que ni sequas pri nia curso. Lo con un ni es el chitier. Don Norbert Wiener estas excepta como. Ni estas usonano que vinas de iuda familio. Li ecte la frua maggio li montris extraordinara in capablo. Oni es nomis li mir infano. Imago, die agio dec du, li comenzas universitato. Die agio dec vin, li magistrigas in matematico, ca die agio dec nau, li doctorigas in filosofio. Do, suffice stara homo, li povas diri, ce Harvard. Kaj ĉar li estis tiel elstara, li ricevis stipendion de diversaj fondaĵoj por plue klerigi. Kaj dank' al tiuj stipendioj li studis, li vojaĝis tra Eŭropo kaj konatiĝis kun Bertrand Russell en Britujo kaj kun David Hilbert en Gotingeno, ankoraŭ la lasta jaro de David Hilbert. Mi diras la lastaj jaroj, ĉar kiam ekflamis la unua mondmilito, li revenis al Usono kaj studis ĉe Columbia Universitato kun filozofo John Dewey. Do, homo kiu konatiĝis kun aliaj gravuloj kaj ankaŭ diversspecaj homoj, ĉar John Dewey estas ege malsimila al David Hilbert, kiu estas ege malsimila al Bertrand Russell. Do, vi imagu tio extraordinara studento kiu lernas tion de multflankaj homoj, diversaj perspektivoj. Kaj la nura ligo inter tiuj majstroj estas ilia emo al ĝeneralaj problemoj. Ili ne estas specialistoj, ili vere estas ĝeneralistoj ĉiuj. Eĉ David Hilbert, kvankam matematikisto, havis tiun aliron al epistemologio generale, kaj ankaŭ John Dewey, Bertrand Russell parolis pri paco, pri matematiko, pri moralo de la geedziĝo, pri ĉio efektive grava por homo. Do li
poste, quiam li finis la studadoin, li eniras mo iton, en la sama jaro daun la Bosch. La autoro de Memex, se li bone memoras, cari podas vidi, sam tempo influa scenon, exemple, kai tiam li malkovris multa in teoremo in matematico pro tio i teoremo li obtenis la prestigian Bocher premio en 1933 kai li iĝas profesoro en Moito kai estis la dua milito tempo kai li ankaŭ laboris kun konstruis komputmaŝinon. Kai rande della fine uniges acra criticanto per la mita e uso de atom energio. No, Wiener estas la sama clubo li povas diri de Albert Einstein kaj Bertrand Russell. Li diris, ne, ni ne devas uzi la atom bombo in kaj ni ne devas morale bremsi la esplorado in tiu direkto. Tio estas tro danĝera. Kai effettive se vi imagas che di nascigi se in 1994 cai havi suffice longa di conciar di iam doctorigis iam li agis degnau no longan scienza vivon effettive imago che ocasis en 1945 iam la non milito finicis. Same, kiel Vannevar Bush, li ancao starigis al si mem la demando. Kio ni faru nu? Ni havas grandain, potenzae tecnologioi, ni prescao riskis detrui la tuta mondo prilo per la atombomboi, cioè, ili iam consias tino. Kai li devas trovi ion alian voglio por lungvivigi la omaggio. Cai lia aliro estas ion diversa tamen de quelle Vannevar Bush, char lau li la cefa traito de scienzisto estas cunmeti diversa in fatto. Cai pro tio li inventis en la en tiu jaro la vorton cibernetico cune cun John von Neumann. Ocalis congresso in Princetonon, un organizita de Icae von Neumann. Effettive la vorton ne inventis li, oni devas diri tion, la vorton cibernetico inventis fisicisto Ampère, cae mi povas diri, e cio venas tiu vorto? Corpi di fondo. Cio? Estro del scipo. Yes, exacte, cibernetes, en la greca. Danko. Tio cibernet, mena de cibernetes, che es asteristo, exacte, de scipo. Tio signifas che la grava punta, la grava fero por scienzoi estas havi bonan stiristo. Ne gravas cium vi havas en la scipo. Vi povas havi matematicon, filosofion, biologion, ne gravas, vi devas havi bona stilisto. Cai la ciberneticulo estas exacte tio. Precise, li volis cunmeti la sequa in facoin. Hipertextoi de Bush
electricaj retoj. Io quindi lì, ingegnere, c'è mi muoio, mi ne parlo per lì, se la interessa parto è che esista una tecnologia in base per costruire per elettrica e rimedio. La artefarita neuronoi, Color beats a dopo tio esas interesse char tio esas malanta o tio ideo de arte farita neuronoi estas la definita metaforo de computilo kiel cerbo do la voio por obteni arte farita inteligentezon estas shainigi la hardwaron kiel cerbo nia biologa organo por pensi estas farita il neurono e doni devas fari arte farita il neurono. Più clare, tio estas la punto. Estas alia, vere alia voio compare con la voio de Alan Turing. Cae cio estas cune al tiui facoi? Angla feedback. Se vi moras che mi parolis pri metaprogrammato, ogni eniras la programma, cae iela eniro della programma, ogni revenas automate alla comenzo. Do la eniro influas la eniro, e tio formas ciclo. Tiu sago, tio revenas, retroe, cuplas la eniron cae la eniron del informato cae protio retrocuplato tio esas la tio sagon transformas chainon de informoi en sistema tio esas la granda vere la granda novigo de Norbert Wiener cae li diris, mi legas citagio, la rapidega comput capabla machino, quiu dependas effective e serio de shaltiloi, devas representi de alan modelon de la problemoi, quiui emergigas en nervai sistemoi. Cae ali flanque estas ideala centra nerva sistemo, sam kiel apparato por automata controle. No, chi un ipovas diri pri tiu fatto? No, la cefa limo de cibernetico estas gia analogezzo. Mi vidis che esi Shannon che inventis la vorto ambito cae do influis la tutan sequan historio. Do, cibernetico estas la plei alta pinto scienza de la analoga mondo, ipovas diri. Cioè lì ancora penso sprire l'aioi, scialtiloi, analoga in macchina. Tio estas la cefa limo. Cai, do, mi estas esperantistoi, mi ne povas eviti tion, divas anca o paroli diomete pri la uso de cibernetico ce ISO. Mi ecce estas membro effettivo. All'Accademia Internazionale della Scienza di San Marino, oni diras cibernetico, cae ancora usas tiun terminon por disvidigi, classifichigi la facoin en la ISO jargono, e mi devas diri, tio esos per jargono, cioè le mie valia usas.
kiam vi oni vidas tiu tiu publikaĵo en ekster Esperantujo, ĉar ili bone laŭ mi publikas kaj nacilingve kaj Esperante, oni iom miras. Mi montris tion al kelkaj homoj, diris: "Ah, ĉu vere cibernetiko?" Tio finiĝis en la jaro 1920. Neniu pli uzas tion. Ĉar la disciplino eniris en la komunikoscienco, kiu poste eniris konkludis en informadiko. No, oh, historia está grave. Tamen, usa tío un mundo, kia, efectivo. So, kia mi usa cibernetico, no, sotao cibernetico, char, estas aliei vortui, exemple, ciberspazio, que mi vidos, cae ciberburgo, anca, mi vidos, estas vortui latine, cae, kaj laŭ mi estas bone havi nur unu pseŭdoprefikso, ne du, ĉar alikaze oni ne vidas la rilaton inter kibernetiko kaj ciberspaco, ĉar estas la sama. Kaj tiu origina greka vorto estis esprimita cibernet? Ne, per ko. Efektive tio estas pli. Tio estas argumento detrakto al mi. Jes, mi scias. Sed ankaŭ mi devas diri, Esperanto ne estas etimologia lingvo. Yes. Estas unu de la avantaĝoj de Esperanto kompare kun interlingvo, ekzemple kun la latinida e planlingvo, sed tio estas alia kurso. Do, kaj mi ne rajtas paroli pri tio. Do, sufiĉe tio. Tio estas mia vidpunkto, tio estas ankaŭ pli debatebla, mi komprenas. No, denove. Jes, ĉiam festas. Yes, ĉiam. Do, sed eble aŭdiĝas bone ankaŭ. Eble. Tabulo. Yes. Bonan konsilon. Yes. De general perspectivezzo inter scienzistoi. Ciar o mitio esas interesse a mi. Mi diras la sequon en 1948. Rimarco, 1948. Ecte Leibniz estis eble neniu homo kiu havas plenan regadon de la intelecta agado de sia tempo. Do, li diris, io finigas per Leibniz. Mi presto comencis la originon de informatico giuste per Leibniz, che li dias, gis Leibniz, che Leibniz è la lasta homo che ha gestito generale perspectiva. Ecte tiam, scienzo igis pli cae pli tasco de specialisto, en facoe ciui montras tendenzon igi pli cae pli mal larga. Uno iarcenton antau nun, do 1848, prescau la epoco de Charles Babbage, estis neniu Leibniz, sed Gauss, Faraday cae Darwin. Hodiau, 1848, malmultai scolanoi povas sin nomi matematicisto, Gauss, fisicisto, Faraday, biologo, Darwin, sen adjectivoi. Do, eĉ pli, specialigio. Homo non povas esti topologisto, parto de matematico, acusticisto, parto de fisico, au coleoptilisto, parto de biologio, kiu estos plena de sia fac-jargono, cae conas ciu literaturum pri sia faco cae la branchigioi, se, pli ofte o ne,
li consideros la apudan objecton kiel io appartenanta al collego tripordo in post li nella corridoro. Cae li consideros aina intereson propra sperte kiel ne preterpassebla reo de privatezo. Tio signifas vere, cae tio estas interesse che exacte post la tua mobilito vine a rimarcis tio. Ciar, ni vidos che in la vite poco, no, in la lasta è dudeca iaroi, dudeco da iaroi, occasi giuste criso nel tio specialigio. Ni tie specialigias, cae poste ni, ogni rimarcas, ah, se li vere volas ma il coro video novan, vi devas rigardi tripordo in antaue. Cae nun estas pli facile, danke alla, alla interrete elemento, exemple. Cae mi rimarcis la changion inter miei studentoi, la generazione della studente, quanta mi nur instruas ecte ses iaroi, della unua iaro, gis nun, io changigis. Cioè, nun ili esas pli malfermai al proximai facoi, ne, nur, ne pli tiel, nur sur la reloi. Mi ne stia seble Ron havas sanan sintenon au ne, li havas pli long aspetto per tio. Mi opinias che il grande factore estes la nuova influo della biologia, biologia. Aha. Cara, e presto usi gene for regi a family. Aha, yes, yes. Che se effettive è occasi sti occhione, che lo studente e podio è saspli e mai alla riguardi diversa i flanca e ol dude chiaro in tower, ci vi conferma sti. Yes, mi consenso. Buone. Do, giuste pro tio, cae giuste pri tio effettive, pri educato, ni vidas alian ciberneticano, grava. Tio esos Marvin Liminski, vivanta, nascigis 1917, Kai li doctorigia se matematico c'è prince tono, kai ecte 1915 hoc laboras el movito do alia generazio, do la posta generazio del cibernetico. Li spertas la same di un de Wiener, gainas la Turing premio nel 1969, registras diversi patentoi, igias consilisto estane pubblica in la filmo 2001 Spazio Odisseo, kai ancora non instruas c'è movito, li ne meritigas, li ne volas. Estas necredebla fortica homo. Cae lia attitore de sia curso nun estas socio de mensoi. La socio de mensoi. Vere interessa. Do, li anca odum la dua non milito laboris con Vanne Barbosch, cae li pli interessigis alla politica potenziale della nuova computiloi. Se li vore memoras, estas la tecnica pa epistemologia aliro de Bush kai la etico etica politica parto vine interesige spli alla epistemologia parto Minsky pli alla politica etica parto kai a parte pri educato pure con Seymour Papert ili une inventis novan program linguagion unita loco. Ciu io e vi audis pri gi? Eble ne, estas suffice speciale cela. Eble iurai ciu vi audis ne, no, bone. Mi trafis tion cion li ne audis. Do, fin fine mi povas surprisi vi. Do, tio estas interesa. Cia, logo estas special cela program linguagion. Mi clarigas bone tiun punkto. Ĉiuj programlingvaĵoj estas Turing kompletaj. Kio signifas tio? Tio signifas ke la esprimpovo, la matematika esprimpovo de ĉiuj programlingvaĵoj estas egala. Vi povas teorie
calculi la sama funcțion per ciui program limbajo. Se la sintaxo de program limbajo ege varias. Kelkaj program limbajo estas pli utilaj al kelkaj celoj ol aliaj. Tio signifas, ke vi povas teorie fari ĉion, sed se vi volas fari ion specialan, eble vi elektu unu aŭ alia program limbajo. La speciala celo do temas pri praktika celo, ne teoria celo. Do mi vere devas distingi tiujn aspektojn. Estas edukado al infanoj. Pri geometrio. Kio estas tio programlingvaĵo? Do imagu ke ĉi tio estas testudo, la forbiĉilo. Kaj vi havas testudo sur pavimo, oni povas diri senfina pavimo. Kio vi povas diri komandi al ordoni al tiu testudo? Iri antaŭe, iri malantaŭe, aŭ turnu dekstre, turnu maldekstre. Kaj vi devas specifi la gradojn: turnu 30 gradojn, turnu 90 gradojn. Ĉu klare? Kaj la alia afero estas, ke vi povas ordoni al testudo kiam ĝi moviĝas, lasi trakon aŭ ne lasi trakon, lasi trakon aŭ ne lasi trakon, turni, turniĝi, lasi trakon, turniĝi, lasi trakon, turniĝi, ne lasi trakon. Sufiĉe simpla ideo, ĉu ne? Ne estas multaj komandoj. Do la eblaj ordonoj estas malmultaj. Skribi, ne skribi, dekstre, dekstre, antaŭe, malantaŭe, punto fino. Kaj mi donas al vi la sekvan programon. Skribite en Esperanto: por objekto 1 ripetu ĉiam antaŭe 1 dextre 1. Kio estos la geometria figuro de tio? Mi faru. Do, kio estos la unua paŝo? Kio estos la ebroj dextre maldekstre, skribu ne skribu, antaŭe malantaŭe? Se vi ne diras ne skribu, aŭtomate la testudo skribas. Do, ĉi tie ĉu estas la komando ne skribu? Jes aŭ ne? Ne, ne. Tio signifas, ke la testudo ĉiam skribas. Do, kio mi faras nun? Antaŭe. Poste? Dekstre. Poste? Antaŭe. Poste? Dekstre. Cirklo. Vi desegnas cirklo. Estas interese, ĉu ne? Mi havas tri ordonoj por desegni cirklo. Kaj vi povas
vi povas desegni ege complicai figuroi, bildoi, per malmulte da comandoi. To, mi volas paroli pri tio persone, ĉar mi lernis tiun lingvaĵon kiu mi aĝis ok. En mia komputilo, mia patro donis al mi dikegan libron, mi devas diri, kun multe da ekzemploj, kaj mi ludis per tio. Kaj nun estas libera softvaro por fari tion, kaj laŭ mi estas povas interese al bazlernejanoj ankoraŭ unu. Se tio estas unu parto. Mi en ĉapitro 13 mi havos la unua figuro, en kiu vi vidos belaj, simplaj kaj efikaj logodesegnoj. Regulaj, verŝajne kompleksaj, kiu vi vidas desegnoj, vi diras: "Ah, tio estas kompleksa." Sed ne, estas nur kvar ordonoj. Nur kvar ordonoj. Ekzemple, objekto 2, ripetu ĉiam, objekto dekstre 10, antaŭen 20. Tio signifas, ke vi havas par objekton, kiu vi ripetas plurfoje. Vi povas ankaŭ havi objekton en objekto, rekursie. Do, ekzemple, se vi havas ion simila, tiu bildo estas farata de kvar subbildoj, 1, 2, 3, 4, kio estas egalaj. Ĉu ne? Do vi povas doni la komandon tio, diri, ke tio estas ekzemple rekta angulo, kaj poste ripetu tion kvarfoje. Do vi povas vere rezoni pri geometrio en nova maniero. Ĉu estas tute alia ol uzi la tradiciaj crayon kai papero, ĉu ne? La sistemo de la grekoj, tio estas algoritma maniero, algebra maniero por desegni geometrion. Do, malfermas la menso, ĉar ordinare oni havas la grekan alieron al geometrio. Rekte desegni, sen formuloj. Ĉi tie vi havas formuloj, ke per la formulo vi povas desegni. La unua eksperimento estis farita per roboto, testudo roboto kiu moviĝas, kaj oni donis la komandoj fizike, kaj poste oni uzis komputilon. Se io estas interesata, mi povas doni al vi kelkajn librojn pri libersoftvaroj, kiu scipovas tion. Sendepende de la operaciuma sistemo, Windowso, Linuxo, Macintoŝo, ili estas. Do, sufiĉe pri tio. Kia ĝi estas interese krom mia persona sperto, kompreneble. La interesa fakto estas, ke tio estas la unua programlingvaĵo por edukadaj celoj. Estas multaj ideoj ĉi tie. La ideo, ke infano povas programi komputilon. Programi povas esti amuza afero. Ne malfacila, ne por laboro. Do, la muzigio estas alia difiniga metaforo. Ne ibomo oficejo, seriosezzo, mono, contico de mono. Ne, nur la plezuro desegni ion bela. Cioè, estas arto, estas ludo, estas educado, cio ene, cio cune. Tio estis nova, estis vere nova, poste alvenus aliai di programmi in base al puntio a dirò. Se logo esis la unua, pro tio mi volis paroli, cia estas nova, non vera novaggio en la historia de informatico. Do, se ne estas demandoi, ni alvenas al alia temo. Eble ne, mi alvenas al pauso, kaj poste ni rekomencos per alia temo. La temo, mi nun anoncas la temon por iom tikli vin. La temo estas hakismo. Do, la naskiĝo de la movado de la hakistoj. Do, li vidos poste. Thank you.
farming this, I see. Do, mi comprenas che mi devas lupti contro la suno, tamen mi volas recomenzi. Do, nun mi vidas en la quindecai, la generazio della set deca iaroi es la dua generazio di hakismo, ne era uno. Do, mi vido chi ocasis. En tiu iaro, 1920, la cefa eio de novigoi estas movito en tiu iaro. Mi vidis iam tio, Vannevar Bush labori tie, Prince Tono, kai Moito, kai Prince Tono, ciam. Io questo è il momento, la gloria momento del mondo, di posti. No, in 1928, io studente eniris molto, estas Peter Samson. No, Peter Samson eniris molto. En tiu jaro. Kaj kio faras kutime usonaj studentoj kiam ili eniras universitaton? Por koni aliajn studentojn, ili eniras klubon, distran klubon, por koni studentoj ekster la klasoj. Kaj estas kluboj por ĉio, rimalpli. Biciklado, kion vi volas? Fakaj asocioj de la universitato vi volas, diĝu pri Esperanto. Yes, exacte, estas ankaŭ, yes, estas ankaŭ klubo pri Esperanto. Tiu klubo, kiu mi eliris, estas la teknikmodela fervoja klubo. Tomorrow, ĉar en la angla estas Tech Model Railroad Club. Do, kiu faras tiu klubanoj? Konstruas ludajn fervojojn per relajvo. Grava parto della tecnologia dell'apparato e della computer machine e non li estas nur por ludi. Sed estas grava e char oni giuste lernas molto. Exemple, ili havas tion... Oito ne volas fermigi. Lo vedo se ti omette. Yes. Yes, ni attendo su tion tecnican problemon, se ne gravam effettive. Ah, d'accordo. Perfecte, la porta como solves. Yes, e clubanoi ofte havas propan jargonon. Por samajanoi havas jargonon por identeci. Mi estas for de la clubo, vi ne povas compreni min. Cae e tiu jargonon mi volas donervi du vortoi. Signifas che vi devas preni
la apartaron de la fervoio ca de la trainoi malfermi ca i shangi io no stile elegante no stile tio esso sta vorto aki portivi comuni che la lia vorto estas log di spezzichi preni kai malmunti la apparato imago tiu i homo estis mal pli ol du dek homo urbano kai nun ci tiu i vorto igis tut monda en ciu i lingua impresca esas interesse ciu ne che foie studento de la unua iaro de un universitato kai estis igi tia grava kia char Peter Samson rigardis la liston de la cursoi e mi dirà, ah, estas nova curso, che tio curso shainas interessa. Ciar la titolo de la curso esis giuste artifarite intelligentezo. Qui esis la curso numero 621, che la professora esis John McCarthy. Artie, yes. John McCarthy. John McCarthy forpassis la lasta iaro, ancao, do, 2001 esis terura iaro por informatico, char passis multa, e forpassis multa in grava homo, e nemo Steve Jobs, uno el ini esis John McCarthy. John McCarthy volis realigi ion pri la artefarita intelligentezza revo, kai li juste malfermis kurson kadre de elektrika inĝenierio tio estas interese ĉar ne en ankoraŭ ne ekzistas aparta fako pri informatiko ankoraŭ ne havas la elstareco la fako kaj ankaŭ tio signifas ke tiutempe komputiloj estis konsideritaj en Usono kiel konkretaj aferoj teknikaj aferoj ne ĝeneralaj kulturaj aferoj. John McCarthy è stato dottore matematico c'è Princetono che studis bene la lambda calculo in the church che do li volis desegni il programma in bagio che uno mi dice Lisp e tio programma in bagio è speciale tailorita per artefarita intelligentezza. Cai la zero della curso è stas giuste cune cun la studento e scrivi la linguaggio. Do lì cai la cubano e cune scrivi la linguaggio. Cai chio ili faris? Ciu ilis writis scialti computilam cai testigi? Tutte ne. C'è la nura computilo disponibla e in tempo estis Ivo Mo nella serie SEP, nulla, clara. Do, la serie è la serie SEP, quindi abbiamo visto la serie SEP, nul, io, che ti ho visto la clara modello. Tema sprint computi Lego, che se vi volas usi gin, vi devas menti da tempo, de operazione misto, tema pri specialisto de ibomo computi legoi kiu blanke vestas sam kiel kuracisto aŭ kirurgo kaj vi donas la paperon por la programo li prenas la paperon iras al la computilo kiu vi eĉ ne povas vidi ne tuŝi eĉ ne vidi kaj post unu semajno revenas kun la rezulto. Kaj tio estis la tempo. Kaj imagu ĉi tiuj freŝpakitaj studentoj. Ili diris: "Diable, ni volas testi. Ni ne volas nur fari per papero programlingvaĵo, sed ege malfacila, ĉar vi ne povas testi, vi ne povas tuj vidi se vi eraras aŭ ne." Kaj pro tio ili moke nomis la operaciumistoj klerikoj. Tu estas la nomo clericoi clerks in angla
por tiui operacionisto. Do venas do contrastar inter la generazio qui havas la potenzo, tiu generazio, kaj la definita metaforo de homo, kun kutilego estas ostaj, grandaj, povaj, seriozaj, kaj tiu homo kiu volas ludi, malmunti, munti, meti la mano ene, testi, samkiel la klubo. Kaj la profesoro John McCarthy estis same kiel la studento, kvankam la diversaĵo. Do ili havas subtenon. Kaj bonŝance, laboratorio Lincoln en Montreal, ĉu eble ne? Eble mi forviŝos denove. Ha, mi tu. En la laboratorio Lincoln, de la nomo de la fama presidento, 1926, tiu laboratorio construas re-ingenierigio de Whirlwind. Ebbe vi memoras tion speciala computilo per la aviadino. Yes, es is la real tempa. Real tempezzo. Es por instrui al piloto e simuli flugato. Mi parole sion per tio. Cion mi povas diri estas vento tornigio la ebla traduco in esperanto mi anche o donas la angla e nomo e char se rivo la strovi ion profundigi en tiu afero vi devas usi la angla e nomo al caso vi nulle trovas nenion crom mem compreneble mian curso mi è vera estes bedaure do pro tio mi donas anche l'angla e morto. Do, tiu nova computilo non estas experimenta computilo per transistoroi. Do, ne termovalvoi, e tio estas la unua. Do, iam Whirlwind havis kelkaj transistoroi, estis miksita transistoro kaj termovalvo. Kaj oni iras al la direkto transistoro. Kaj tiu komputilo havas tiu stranga nomo TOXO-0, kaj ili nomis ĝin TIXO. Kaj kiam vi vidas TIXO, ŝajnas esti en kosmoŝipo de Hugo Wells. E ci vuoi. Ciao, di vere, avasti un lungo che la tio nuova computilo che la studente della corso di McCarthy povis usi anche creas musico in automate char chiam g compuntas creas sonno in io simile con la dum la computato che avas kiel enigilo flexo writer, kio estas type maŝino kiu povas preni longan paperbendon. Kaj tio signifas, ke vi povas skribi kompleksajn programojn, ne nur papero post papero, sed longa paperbendo, kio ankaŭ estas tio ŝanĝo. Kaj la enigilo estas ekrano. La grandeco estas 7 oble 7 coloj. Kaj distingivo 122 pikseloj, do sufiĉe granda per osciloskopo, do analoga efektive, sed multe impresis, ĉar la homo 7 nur 2 estis granda pli ol unu ĉambro. Tio signifas, ke vi havas unu ĉambro por la muroj kaj la apudaj ĉambroj por iri malantaŭe la komputilo kaj ŝanĝi la kaprojn. Do preskaŭ vi devas havi unu etaĝon por tio. TIXO estas samkiel du tabloj. Skribu tabloj.
do tutte alia fero kai ili la ideo de win-win do tiu dixo venas de win-win kai ankaŭ de la computiro Ace de Turing. Tema pri experimento, ĉar oni ne sciis vere se ĝi funkcias kaj ĝi ja bone funkciis, bonŝance por la studentoj, kaj ili preskaŭ formis komunumon. Ili loĝis kun la komputilo, kiu ili konsideris la komputilon kiel amiko, ili dormis en la ĉambro, kune loĝis kune, estas kvazaŭ speco de societo. Kai imago la operazionisto in blanche vestita e che seriosa e che citi ui studente che o che comincia a stavi longa in barbon kai tenis suoi kai programmas rette to du diversa e aliro e all'informatico ce ne kai ties la nova liro che o venas la liro de hakistoi cha iri noma sin hakistoi giuste de la vorto hati che un iam vidas. Kai mi diras hakisto e asa tau hakulo e cha hackers oni po vasta lo kian ka hakulo e cha temas pri ideologio. To esa skreto, esa ismo, vere esa ismo, temas pri ismo. Kio ismo? Do informatika etika ismo. Esa etiko malanta lo. Kai la patro de tio etiko esa de nove vanno va bush. Cioè, questa è la sana di Dio. Do la idea di democratico delle tecnologie, che viene da Bush, passa tra Norbert Wiener, la cibernetico, Marvin Minsky, John McCarthy, la studente. Questa è la sana loco, questa è molto, questa è la sana di altri. No, questa è la vera retta a Dio. Questa è la morale eticae assertoi de tiu hakismo. Unu, computiloi estu ie dispono sen limoi, cae complete, hardware cae software. Cio ci signifas? Ne plu, clericoi, vi povas tusci la computilo, mal fermi la computilo, mal munti la computilo, remunti, clopodi, testi, lerni, devas esti ie cies dispono. Tio esas etika libro, politika libro ankaŭ. Du, ĉiu informo devas esti libera. Neniu rajtas laŭ hakistoj havi sekretan informon. Imagu la revolucio de tio. Ni ĵus eliris de la metaforo komputilo kiel armiloj. Do, komputilo kiel armiloj signifas, ke la armeo havas la rajton sekretigi la informojn. Kaj li diris ne. Por la democratia, ciui informe de la stessi libera. Tri, dubu e autoritato antau in pusio de centrismo, cae tio estas e eble dependas anco de la iunaggio, dubu autoritato, tamen esas interesse. Quar, hakistoi devas esti priugitai lau farado, ne lau raso, socia prestigio, au aliei factoro. Do, se vi esas lerta, principio de merito. Vi estas lerta, vi estas bone taksata. Do ne gravas aliaj faktoroj. Kaj ili vere akceptas ĉiujn en la grupo. Knabinoj, nigraj aŭtuloj, ĉiuj. Kvin, per komputilo oni povas krei arton. Do la difiniga metaforo de komputilo por krei arton, ne nur por trapasi ekzamenon, ekzemple. Ses, computilo e povas plibonigi la vivo. Vi povas usi computilo in por plibonigi la generala vivo della socio. Suffice avangarda, cioè, ne? En tiu iaro, rimarco la iaro. Rimarco la iaro, io. Ancora ne ocasi la cultura e revoluzione del 1968. Che sono andavole. E diano, ogni povas flari di un odoro, cioè, ne? Do, mi nun volas
Ĉu estas hundo? Yes, there is a clerico, ĉu estas? Ah, clerico, yes. Oh, estas homo kiu partas en la eklezio, do ekleziano, sed la uso de tiu vorto estas iom malbona, havas iom malbona sento. Clerico signifas ekleziano kiu prizorgas nur la burokrataj aferoj de la eklezio, ne veras estas kredanto. Do perdas la belan parton de la religio, tio estas. Estas giuste kaj mi traserĉi la vortaron por trovi la giustan tradukon kaj estas ekzakte la tradukon de Clerc, ke estas latina, temas pri latina vorto efektive. Sufiĉe malofta vorto. Bonvolu demandi tion, ĉar mi pasas multajn horojn por elekti la ĝustan vorton, ĉar temas ĉiam pri nuancoj, ĉu ne? Ne kleraj homoj, kleraj? Kleraj venas de tio. Yes, kleraj. Yes. Havas kulturon. Yes, yes. Tio estas la bona flanko, efektive. Sed vere kleriko estas ekzakte tio. Do, mi povas rigardi la... Eĉ en la plena vortaro, la malnova. Estas esa malnova vorto de Esperanto. Sufiĉe malnova. Do, mi volas iom doni linion por hakismo. Ĉi tio estas la unua generacio, kiu ni ĵus vidis. Kai de tiu generacio ni havus poste la lasta homo Richard Stallman, kiu fondos la movado Universo Varo, de kiu venas la operaciuma sistemo Linuxo. Libera software estas el la okdekaj. Linuxo estas en la naŭdekaj. No, tio estas unu linio. La unua generacio, la lasta homo kiu partoprenas tiun generacio estas Richard Stallman, kaj poste Richard Stallman kiu mi renkontis persone en 2007 en Chicago, kiel invitita preleganto en conferenzo pri etico de informatico en Loyola Universitato, Cattolico Università di Chicago, kai poste alvenas Linuxo, kiel fina produkto de tiu linio, mi povas diri. Se ni parolos multe pri tio poste, mi redonos tio al vi, ne gravas tu, nur por compreni ion la linio, ĉu estas sufiĉe klara? Stallman, Universo, Svaro, Linuxo. La detalo in imitus. La dua generazio esta sen la sendecae temus priaria cubo che un imitus cae de tiu generazio alvena Bill Gates e no Microsoft kaj Steve Jobs. Apple. Dude, en la plej gravaj kompanioj ankoraŭ nun ekzistantaj alvenas de alia grupo, alia klubo de hobiistoj, kio estus en la sepdekaj. Kaj ili volas transpreni la torĉon de la unua generacio. Tio estas la dua. Ĉu klare? La tria grupo post jaro mi la tria generacio ni ŝuldas al ili Google, la kunfondintoj de Google kaj Facebook. Che per la tria generazione fino a stiamo viaggio di plana stia un clarigi se mi successo mentre lì togli mi vola sfini la programma vendrete sabate e se sono ancora un tempo se mi shatus vere e se scherca i uomo in chi scrivi sbore testo in Martin Paolo Aeron
kai mi ŝatus ke rondi iri ĉiuj el vi dek minutoj eble du minutoj ion klarigi vian aliron al informativo kaj kio okazis al vi eĉ ankaŭ la aliaj kvankam se vi ankoraŭ ne skribis ne gravas kaj starigi diskuton por la salvado kiel konkludo kiel fina momento de la de nia kurso ĉar la mi estas interesa kaj mi volas doni eblecon al vi paroli pri tiuj aferoj post la sekvo de la kurso kaj se io ŝanĝiĝis en via pensmaniero mi volas aŭdi de vi tio ankaŭ se nenio ŝanĝiĝas mi volas aŭdi de vi tio ne gravas do mi ne volas esti flatita mi volas aŭdi de vi jes sabate estas ekskurso ĉu jes sabate estas ekskurso kaj laŭdire la kursoj finiĝos ĵaŭde vespere. Kio ĵaŭde vespere? Ĵaŭde, jes. Neniu diris tion al mi. Kiam vi de kiam vi sedis tion en homo? Jes, ĉar la tagmanĝoj ili nur petis por pagi kvar tagmanĝoj ĝis ĵaŭde. Tio estas katastrofo. Eble. Katastrofo. Sed sabate estas ekskurso planita, jes. Do, mi dividos poste. Mi estas nova aĝo por mi. Ankaŭ por mi, ĉar tio estas grava por la ordigo de la kurso. Do, diable. Mi revidos, dankon. Mi, kvankam mi estas estrarano, mi konas neniun pri tio. Do, punkto fino. Jes. Do, tamen, mi revenu. Do, vi vidu ĉi tio. Kaj vi vidu alia afero. Ci tia ancora una foglio mi parola spri generazioni. Chia c'ha en la ses decai e che stigia se lo si occidenta e lando e ci tia un nuovo loyalezzo. Antavo e gine esistis, la loyalezzo alla san pagiano, la loyalezzo al via generazione. Vi senta sparto ne io, per la generazione, eble la play e quelche come può sconfirmi tio. Antao la cultura e rivoluzione della sesteca iare, ci tio ideo ne existis. Presca. Okay. Do existas. Cai vi vidas en la forma dico, se sta clara, ili volas fare ion lernante la lezione della antao uloi, do della lia generazione, la tua. Cai la tria volas fare ion pli bona o la tua. Cai nun, se vi vidas, la nuna tempo, la batalo inter exemple Google kai Microsoft kai Apple est exacte generazia batalo. Anca, vi povas vidi, cia maestroi estas tivi homi. Do, bone. Sufficias, rihacismo, por momente, cia dire bene qua io, perdis la luna. Ni vidos kia. Tamen, al mi, esis antau Google. Yes, vere, esis antau Google. Ili sempre ne successis. Yes, ni vidos kia. Kia Google successes? Alta vista. Alta vista, yes. Do, nia, John McCarthy, en 1961 estis invitita paroli al simposio por la centiarigio de Moito. Do, Moito agas centiaroi, centiu iaro,
Kaj li jesi sufiče, jam sufiče grava homo, kaj ili petis de li, parolato. Kaj li diris, asertis en tiu parolato, che danca la etro tempo dividi la computato mentre muta usantoi, kaj real tempezzo, ogni po' basta lì, reto, e computivo. No, la nuova definita metafora. Micra riga di più termini. Chi è questo tempo di vita? Vi immago di un von Neumann machino. Vi havas chef memoro, che vi havas processore. Kai en un nuovo tempo, se esempio Teresa vuole scusi il bombo con tutti Lego, mi devo attendi che la computato decide finigias, decide petata finigias. Se esempio ci vuole calcoli io un contico pro la compagnia, che il tuo contico pro la compagnia usa 7% la chef memoro della computi Lego mem. Do, questa 30% della potenza della computilevo che io sempre dormas, nessa susita. Che doni diris, chi al ne preni la computa potenza, starigi virtuale al machino, che i shinini all'alia homo usi nulti o 30% esempio per educare il cielo, che io essas malpli postulai l'aula computato, che io essas la idea del tempo di ciu estas pli sufiĉe klara. Vi havas kvanton de potenco, de komputada potenco, kaj vi volas utiligi ĉiam la tutan potencon. Kaj pro tio vi povas doni iom Erde, iom Teres, iom Maria, iom. Tio estas grava, ĉar tiu fakto estas la unua abstraktiĝo de maŝino. L'aula per il punto della usanto, per esempio di me, mi tutte ne rimarca che mi ne usa tutta un computino. Che ti cosa ti interessa? Cioè, vi vedi che il computino è abstractigio, e ne di me. Vi usa la tutta un san che vi ha la tutta, se vi ne ha la tutta. Cai, me clarti assertas. Tio significa che vi può stare diretto onde usanto e che usa san tempo la sama computino. Questo è il computino, che arrivava il telefonino, per esempio. Io usando lo Loggias in New York, che io usando lo Loggias in Los Angeles. Dopo, può fare tio in fisiche, anche alla fronte alla computina o tutte di fuori, tutte mal prossime. Che ti ha solo idea di retto, la nuova idea di retto a sostegno. Che ha interesse, ci arrivi ras. Computino e san chi è pubblicato. Questa è una nuova metafora. Se vi pensa al via ecrano, alla duscio, alla necessario, questa è la rete di acqua che funziona sta domo, la costruaggio, questa è la rete effettiva. Ogni mia pensa per tio. Se mi parte di questo giusto tio, che gli diri pubblica acqua, dove nove etica idea. Ideo che la reto deve essere in dispono che pubblica l'affero, vi ne deve spagli tio. Vi raita stavi tio. Ciù ciù e ni pagis ion ein, por havi la raiton, posevi adreson o ricevi postagioin, e niu e li pagis.
ni automate havas. Kiam mi loĝas, mi la ŝtato donas al mi adreson. Por ke homoj povas komuniki kun ni. Tio ni konsideras tion publikan rajton, ĉu ne? Ĉiuj en ĉiuj landoj la mondo. Kio estas la ideo? La reto devas funkcii kiel publika rajto. Kaj imagu de novo 1961, la sama jaro de la hakismo. Vi vidas kiel interplektiĝas la ideoj. Moi tot, ancora. Comenzigas longa voio, cia tio idea de reto anta o la ligi, li devas passi iom dei ardecoi. Se, le deo diam esas citie. Cai ne nulla deo. Anca o venas... Anca o venas la unua proiecto, per tio, kai mi iras iom por yes mi no tens este tri estigas du proiectoi proiecto mac qui es acronimo nenio clar nenio scias exacte kio signifas. Kaj tio projekto MAC venas de la agentejo DARPA, estas parto de la usona armeo, 2 milionoj da usonaj dolaroj, 1963, 2 milionoj da usonaj dolaroj, kaj unu el la estraranoj estas Minsky. Kiu estas la celo de DARPA? Ili diras, case che russo lancias atom bomba e missilo e al ni, kia maniere ni povas redukti la damaĝon? Precipe pri la sekreta informo. Do, la ideo estas starigi reto. Imago che ci tio resta sul sono. Pardon. Cioè adesso smago una indesignita. E mi hava stretto inter quattro punti. Distanze nella mano. Se avvenas mi si non ci tie, che è il tuo astino un areon. Se mi hava scoppio in aliei, vi informo che è stessa vita. Tio è stessa il problema di DARPA. Che è giusto per tio il starigas tion projekton, kiu portas al tempodivido, kiel praktika, konkreta, funkcianta afero. Kaj la lia afero, kiu portas tiu projekto MAC, estas la operaciumaj sistemoj. Oni havas la ideon ke ne blankvestita kleriko devas ekŝalti la komputilo, purigi la memoron, skribante ĉiu matene la saman programon por purigi la memoron, kaj poste diri: vi estas malŝaltita, mi havas ekranon, malŝaltu la ekranon. Estas tute teda afero. Kio mi volas fari? Mi volas ekŝalti la komputilon kaj labori per la komputilo, ĉu ne? Do, tiu ideo estas la ideo de operaciuma sistemo, rigardu la nomo. Operaciumo samkiel operaciumistoj. Tio signifas maŝiniĝo de la operaciumistoj. En la angla operators iĝas operating system. Estas la sama radiko. Pro tio la nomo operaciumado. Do, ne plu homoj faras tiun tedan aferon, sed maŝinoj. Kaj tio signifas, ke vi starigas specialan, apartan softvaron nur per funkciigi la maŝino. La unua, do, tio estas rezulto de
proiectul MAC. La unua operațiunea sistemă numigas Multix. Ci devas funcții sur multe diverse tabloare. E pro tio ci si dice grande che complica, tio Multix. De tie la nomo. Se io essas interessata a Multix, ecte iaro 2007, moito lasas libera la informe pri Multix, char essi secreta por multe iaroi, che vi povas compreni la chiaron, cae se oni volas povas trascudi la tuto, non por educate celoi, cae por cultura celoi. Char, citivas alia rursio effettive. La homo, kiu estes tion proiectum nomigas Lick Leader. Che tio esas estaro, no? Car mi diris al vien tio iaro esas du proiecto. Un proiecto MAC che portas ad operaciuma sistemo. Do kia maniere oni povas recte tui funcigi la computiloi case de attacco. Atombomba attacco. Vi viene un po' a sbocchi la investita clerico per resciati la tutto, non c'è ne? È in diversi angolo ed estremo usono. Che protezioni fa questo? La mia progetto è stato giusto ARPANET. Au ARPARETO, Esperanto. Più viene a sdetta ARPA. ARPA. ARPARETO. È stato giusto la maniera por dispezigi la informo. Cai savi ni faru metaforum, cai eble per tiu metaforum mi finos la lezione hodiaŭ. Imagu ke vi havas sekretan tekston. Ekzemple libro. Cai vi volas ke ĉi tiu libro estas savita tra la reto. Kion vi povas fari? Vi tranĉas la libron in pezzoi. Cai, esempio, l'aula capitolo. Vi sembra la un capitolo tie, la due capitolo tie, cai la tria capitolo tie. Poste la lia computiro chi un faras, automate faras copio. Savas, registras, surbendigas, surdiskigas, exempleron della due capitolo, cai sendas la due capitolo alla lia computer. Do, secur copiado cae sendado. Cae cia maniera vi povas recolecti la tuton seguante la numeroi de la capitroi? Capitro 2 venas post capitro 1. Oni nomas tion pacajoi ne informoi. Cai tiu maniero travoigi en la reto la pacaggioi, ori diras pacaggio shaltato. Ciar sanciel terrenoi, ardenas traino, estes shaltino, iras maldestre. Se vi shaltas la shaltilo ali maniere iras exemple recto. Ciu ne? Ciu vi comprenas, ne fer voi. Ciu estes clar? E per mille secos. Ci tia estes per voi con du diversai con due diversi eblai voioi e ci tieni a masciardino forzerti pri la travo vigo della informoi vi simple shaltas recte au ci tio buona? Yes au caso stanga e ferro le grafes
Do, vi povas elekti la ĝustan direkton. Do, tio nomiĝas pakaĵo-ŝaltado en la angla packet switching. Tio du ideoj pakaĵo-ŝaltado kaj operaciuma sistemo estas bazaj de la moderna informatiko fakte. Ĉiuj komputiloj post tiu projekto havos operaciuma sistemo. Ĉiu. Iu speco de ne ekzakte Multics, bonŝance mi povas diri, kaj ni vidos kio okazos pri tio afero. Se havos tio. Kaj ĉiu reto funkcias sur tiu principo de pakaĵo-ŝaltado. Mi dispecigas efektive ne en ĉapitroj, en linioj, malgrandaj pakaĵoj, kaj poste vi rekolektas la tuton. Ĉar tio signifas, ke se iu pakaĵo perdiĝas, eble en alia parto de la reto vi povas repreni sekurkopion. Tio estas la funkciado de interreto ankaŭ nun. Funkcias tiamaniere, tio estas la principo. Sufiĉe simpla, ĉu ne? Vi devas nur aldoni la afiŝojn kun la ĝustaj numeroj por rekonstrukti la tuton. Do, mi finas la lecionon per ununura rimarko. Li Krida havis tiajn ideojn kaj li verkis interesan artikolon. Li estis nekredebla homo. Do, tiu artikolo, en tiu artikolo, kiu nun mi ne trovas la nomon, li parolas pri hom-maŝina simbiozo. Ĉu vi komprenas simbiozo? Signifas, ke la homoj kaj la maŝinoj kun evoluas. Sed ne kiel la transhumanistoj volas, enmetante partoj de maŝinoj en la korpo, ne per hardware, sed per abstrakta relo, per la menso. Komputiloj povas pli largigi nian kapablojn pensi. Do, estas je nia servo. Kaj ĝuste tiu ideo havas grandan efikon poste. Ĉar de tiu ideo venos la fenestroj, la grafika interfacoj kaj la muso. Denove ideo de Dick Leader. Kaj ni vidos tion morgaŭ. Do, dankon pro la atento kaj ĝis morgaŭ.